Maipaoras Labud Kapampangan. Syuta na naman kaya katamong Tegalugan. Katlumpulot anam na hindi karang kaya katamong Tegalugan series ne. Karakalda na. Ing dining mo muna nga doon rin ilapin ditang nelakto kitang nilabasan na Tegalugan uling kay gisa ng kong memory kitang kana akong memory stick ne. Ating ko kasing ikit yung sabi na i Kristo yamong tanging Ginoo king langit ana. Ing tanging Tegalugan niya ing mas manawi ng kapanganita kabud. At ing langit balutan ing langit Tagalog yan ing kamampangan na dapat banua. Okay? Ing tutuki inggit inggit Tegalugan niya ing mas manawi ng kamampangan tirya. Mainggit ko kaya kayo ana. Mas manayon niya nung mariya ko mainggit ingidilat idilat mo rin kaya kang mata ingidilat Tegalugan niya kasi ing masustunan kapapangan nita imulagat mo rin kaya kang mata ingidilat Tegalugan niya luwan naman yung dilat tan dilat na didilatan luwan naman ito okay ing tawli ulit halimbawa king putang munta ko ulit king Manila itang ulit ito kaya itang pangagamit no ang pangkitang pangagamit ng ito Tegalugan nyo ing mas manuwi ng kapapangan pa si Bayo o sige deta na pa mo ba na ito ay masyadong kumaba hindi pa nga pampangan tamo at pag masabalan tayong kaya tamang naman salamat ulit